Ҫӗршывра ковид-19 диагноз лартнисем каллех йышланма пуҫларӗҫ. Нумай регионта кӑшӑллӑ вирус ан сарӑлтӑр тесе чарусене каялла тавӑрнӑ. Чӑваш Енре лару-тӑру лайӑхрах-ха, апла пулин те сыхлӑх йӗркине пӑхӑнмаллах. Республикӑра кунсерен 200 ытла мобильлӗ ушкӑн тӗрӗслеве тухать. Хальхинче ятарлӑ ушкӑн ҫулҫӳревҫӗсемпе пӗрле манӑн ӗҫтешсем те пулчӗҫ. Сӑмах Алина Сусметова корреспондента. Здравствуйте. Вас беспокоит лейтенант полиции Комиссарова. Почему в общественном месте находились без маски? Мобильлӗ ушкӑн халӑха турттаракан транспортӑн кирек хӑш чарӑнӑвӗнче те тӑма пултарать. Вӗсем ҫулталӑк ӗнтӗ ҫынсем Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн хушӑвне мӗнле пурнӑҫланине тӗрӗслеҫҫӗ. Шупашкар хулинче коронавирус чирӗпе кӗрешес енӗпе пӗтӗмпе 20 мобильлӗ группа, ятарлӑ группа хатӗрленӗ. Вӗсем кашни кун транспорт ҫӳрекен обществӑлла остановкӑсене чарӑнусене тӗрӗслӗҫ, торговля суту-илӳ ҫурчӗсене тӗрӗслӗҫ, савӑнмалли пӳлӗмсене тӗрӗслӗҫ, вылямалли пӳлӗмсене тата ирсерен кашни кун виҫӗ ятарлӑ ушкӑн хваттерсем тӑрӑх ҫӳреҫҫӗ, ытти ҫӗршывсенчен тата ытти субъектсенчен килнӗ ҫынсене тӗрӗслӗҫ. Пӗр кунта ҫеҫ мобильлӗ ушкӑнсем суту тӑвакан 30 ҫуртра, халӑха апатлантаракан 6 пӗрлешӳре, 5 парикмахерскинче пулчӗҫ. Нумай ҫӗрте йӗркене пӑхӑнаҫҫӗ. Сутуҫӑсем маскӑпа, перчеткепе ӗҫлеҫҫӗ. Ӳт температурине виҫни пирки тата вируса вӗлерекен хатӗрпе тасатни ҫинчен журнал тытса пыраҫҫӗ. Шел, сыхлӑх ыйтӑвне мала кӑларманнисем те пур. У вас кассир, на кассе сотрудник, получается, находился с приспущенной маской, то есть без использования средства индивидуальной защиты. Ку пысӑк суту-илӳ ҫурчӗ ҫине ак ҫырма хистет те. Ҫак кун тишкернӗ Пирогов урамӗнчи икӗ пӗрлешӳ тӗлӗшпе ҫывӑх вӑхӑтра судра ӗҫ пӑхса тухӗҫ. Эпир ҫыртӑмӑр акт фиксации нарушений. Вӑл рассматриваться тӑвӑнать и чӗнсе илеҫҫӗ директора. Унпа калаҫаҫҫӗ, ӑнлантарса параҫҫӗ. Мӗнле нарушенисем, мӗншӗн вӗсене соблюдать тумалла и указ главы пирки ӑнлантарса параҫҫӗ. Кунне пӗр акт или икӗ акт ҫыратпӑр. Кашни кун ну, 14-15 суту-илӳ ҫурчӗсем обследовани тӑватпӑр. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе халӑх йышлӑ пурӑнакан вырӑнта суту-илӳ ҫурчӗсенче маскӑсӑр ҫӳреме юрамасть, дистанцие пӑхӑнмалла тата ытти те. Юлашки вӑхӑтра чир вӑй илме пуҫланӑ тапхӑрта ҫакна пушшех те мала кӑлармалла. Халӗ республикӑра талӑксерен 47-51 ҫынна чир ҫулӑхнине палӑртса пыраҫҫӗ. Шел, усал мур ҫын пурнӑҫне те татать. Эрне кун тӗлне 1490 ҫын вилнине шута илнӗ. Ҫак чире ҫывӑха ярас мар тесен ҫынсен хӑйсен те тӑрӑшмалла. Маска тӑхӑнни, тутлӑхлӑ апатланни, алла ҫусах тӑни кулленхи ӗҫ пулмалла. Прививка туни вара сыхланмалли чи шанчӑклӑ мел. Маска чӑнах манпа пӗрле. Общественный транспорт лавкка кайсан эпӗ чӑнах вӑл манпа пӗрле. Чирлесрен хӑрани пирки, штрафласран хӑрани, шикленни пирки маска хам ҫумрах яланах ман. Эпӗ ӗҫре чухне, ӗҫре пӗчченех ларап, никам та ҫук унта ман, тӑхӑнмастӑп та эпӗ ӑна. Килте частный секторта пурӑнатпӑр, тоже тӑхӑнмастӑп. Транспортра анчах. Вот кунне мана пӗр маска ҫитет те, пӗр сехет каялла ӗҫе те пӗр сехет ӗҫрен. Ҫитет мана пӗр маска кунне. Яланах тӑхӑнап. Эп хам та больницӑра ӗҫлеп, унта пире питӗ строго требовать тӑваҫҫӗ, яланах маскӑпа. Хамӑр сывлӑхшӑн хамӑр яваплӑ пулмалла. Магазинсенче те, общественный транспортсенче те маскине тӑхӑнмалла. Пандемия пуҫланӑран вара пӗрре те маскине хуман. Ток халь анчах гулять тунӑ хушӑра кӗт пӗрле калаҫса ларнӑ чухне хунӑ. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев, Сергей Емельянов.